Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы дыка солун болгаш уран чогаадыкчы мындыг кижи, силер шупту таныыр боор силер, Тыва Республиканың культуразының тергиини база Россия Федерациязының хүндүлүг донору деп аттың эдилекчизи, ол ат амдыызында бо орукта кел чоруур чурукчу, бо сөөлгү үелерде-даа шупту көрүп турар боор силер, социал четкилерде Радомир Балганның чуруктарын черле хүннүң чыгыы чаңгыс эвес удаа салып турар, база ындыг тускай төлевилелдерлиг, талантылыг, уран талантылыг чурукчу деп санаар мен. Радомир Михайлович Балган. Экии. Экии. Радомир Михайлович, ам силерниң, көрүңер даан, мен эш-өөрүңерден дыңнаарымга, силерни ам-даа бодун дилеп чоруур, бодун тып чоруур кижи деп турар. Мен бодаарымга, силер Чеди-Хөл кожуунга төрүттүнген силер, ооң соонда республиканың уругларның уран чүүл школазын дооскан силер, база Кызылдың уран чүүл колледжин дооскан силер, дооскан салбырыңар дээрге база уран чурулга салбырын дооскан силер. Чурулга. Амгы үеде чурулга, амгы үеде чурукчу бооп ажылдап турар силер. Мен бодаарымга, силер бодуңарны шагда-ла тып алган эвес силер база. Бо айтырыгга чүү деп харыылап болур силер? Бо айтырыгга болза, ам ол эш-өөрүм-даа, улуг башкыларым-даа чугаалап турар ийик. Мээң мурнумда ам-даа кылыр салып каан ындыг ажылдарым эңдерик. Ол ажылдарым ам-даа четпээн. Оон-даа артык кылып боорун барымдаалап дилеп турар ол мен. Маа ам турбайн, улаштыр шимчээр болза эки деп тур ол мен. Силерниң бир көрүп, эскерип, бо силер-биле ужуражырының мурнунда бичии силерниң уран ажылдарыңарны көрүп, мынчаан анализтеп көөрүмге, колдуунда үш аңгы угланыышкын-биле ажылдап турар силер. Оларның бирээзи дээрге Ада-чурттуң Улуг дайынының киржикчилери, тыва эки турачыларының чуруктарын кылган силер. Бо хүнде шупту каш ажылдарны кылган ирги силер, чураан ирги силер ол тыва эки турачыларны? Ону ам шуут бодум безин санап шыдавас мен. Ам берип база-даа-дыр мен. Ынчаш санавас мен. Санаттынмаан. Ийе, санаттынмаан ону. Номерлевейн, канчап анда дорт ажылдааш, улустар бо болза бистиң кырган-ачавыс-тыр дээр болза, бериптер мен, азы чок болза холда актаар бис, шаңнаар бис дээш берип каарга, аар, ана сеткилден ажылдаар, колдуу кым-даа ынчалдыр дилевейн-дир, канчавайн-дыр, ана просто бодум алгаш кылып эгелээр мен. Ынчаш ону санаваан мен черле. Бо-даа оолдарымны санавайн-дыр мен, ам кылып турар ажылдарымны. Санавас-даа бердим мен. Ам ол дайынчыларның чуруктарын, тыва эки турачылар дээрге ам билдингир силер ам, шуптузун фото чуруктар таварыштыр чуруп турар болгай силер, але? Кайы хире берге-дир? Анаа мынчаар кижини чуруурунга көөрде, чуруктан, тырттырган чуруктан Дыка берге, ам бо кижини көрбээн база, бо кижини мынчалдыр хөөрешпээн, ындыг шупту талаларын көөр болза, бир эскерирлер, бир таладан көөрге, ындыг чымчак боор, өске талазындан көөрге, сорбу-сарбыларлыг боор болза, бир өске апаар кижиниң шырайы, азы ол кижи хүлүмзүреп чоруп турар, төрелдериниң аразынга ону чуруп тырттырар деп баарда, че, шириин туттуңар дээр, ол мынчалдыр бир өске апаар характери. Ындыг ол шириин арны чуруп каар, ону төрелдери көргеш, чаа, бо дөмей эвес кижи-дир, өске кижи-дир бо дээр. Ам сен ол кижиниң характерин билбес сен, шынап-ла көрбээн, ол ужурашпаан сен, хөөрешпээн сен, ынчаш ана канчалдыр чурукка кээр, ынчаар чуруп каарга, улустар ам чанывыстар ынча дээр. Чүгле ам мен фотография база эвес мен, бодум канчалдыр көрүп турар мен, ынчалдыр кылыр мен. Бодумдан база бир чүвени немеп каар мен, чамдыкта. Ынчаштың ол дыка берге айтырыг дийин чогум, шуут берге, ол портрет чуруур дыка нарын ажыл эди. А мен көөрүмге, сөөлгү үеде бо мынчаар чуруктуг ажылдарны кылгаш, деңнеп салып турар ийик силер чүве-ле социал четкилерде ам. Ийе. Бодуңарның чураан-биле ол кижиниң ана тырттырган чуруу азы бодун деңнээрлигин чаар салып каарыңарга, мен көөрүмге, дөмей-ле чорду. Хан дөмей ол. Ам кижи танывас болгаш. Тыва эки турачыларның шупту ажылдарын кылган силер, ону ам сагынмас мен дидиңер але. Ол үеде болза ам шуптузунуң чуруктары бар турган бе, кандыгыл? Ол үеде фото чуруктар тырттырары база ындыг немтереңгей эвес турган болгай, амгы үеде ышкажыл. Кандыг? Ынчан шуут дыка берге турган камералар-биле. Тывага безин ийи-үш хире камера турган чорду ол 40 чылдарда. Бирээзи бо ам Ермолаев дээр фамилиялыг кончуг ол үениң фотограф, музей даргалап турган, ынчан музей херекчизи, ол ажылдакчы улуг өгбевис база эки дыка хүндүткелдиг кижи-дир ол. Ол кижи төөгүнү биске дыка хөй кылдыр арттырып каан, хоорай иштинде тырттырып турган, байырлалдар болуп турда тырттырып турган. Ол кол ол эки турачыларын чүзер күдеп турда, дег хөй чуруктарны ол Ермолаев тырттырып алган. Ынчангаштың ол документилер апарган ам бо шагда. Ол кижиниң чуруктарын чуруп тур эдир, оон чижээлээрге эки турачыларның дээр ам 200 ажыг кижи дээр, ам-даа точный саны безин билдинмес болуп турар. Каш кижи чорутканын, 11 танкист кижи эки турачылап чоруткан бистен, танкист ол. Ол чуруктар шупту бар-да, 11 кижи. 11 кижини, 11 дугаарын чечелеп болдум. Музейде безин 10 кижиниң чуруу бар болган. Оон касканак-пасканак бээривиске, ында Ламажебиан дээр специалист бар, ол специалист меңээ дег золашты. Мен 10 танкистти чуруп каайн-дыр мен. Эки турачы 10 танкистти чуруп каан мен. Ам 11 дугаарын кайыын-даа дээш тыппаан мен. Ол музейже ол специалист Буян Эдер-даа, эжим база-дыр. Кады ол именно дайын отделинче баргаш, ол уругларны, ол специалист уругларны дилээривиске, хөй-хөй ол документилер аразындан 50 харлыг турар ол Сайын-оол, Ховалыг Өлең-оол оглу ышкаш ийин. Ол Сайын-оолдуң чуруу четпес болган. Чүге дизе ол кижи бо Тывадан үдетпээн, соңгааркы улустарга катчыырын болуп тур ийдир. Соңгааркы чоруп турган че, бир черге өөренип турган, ажылдап тургаш. Фотокорреспондент, военный корреспондент-даа болуп турган че. Оон бо оолдарга ужуражып кээш, кады катчып алгаш, баргаш ол танкистерге өөренип эгелээн. Моон орта-ла танкист кылдыр чоруй барган, база белеткээн элээн ол оолдарны. Ынчангаштың ол кижиниң мында бо Тывада чуруктары чок. Оон бо музейде безин чок. Моюн-Туругундан ылгап каан бис ол кижиниң чуруун. Сайын-оол деп каан чурукта база мындыг сыгар моюн-туруктуг кижи. Артканнарның турун моюн-туруктарлыг солдаттар. А чүгле командиринге сыгар моюн-турук бээр турган чүве, гимнастёрказынга. Ам ону силер музейниң ажылдакчылары кайда ажылдап турар силер шуут? Ийе, шуут не истелге ындыг шү дээр. Истелге така ханы истелге. Шинчилел ажылын кылган тур бис. Ону тып алгаш, көөрүвүске, ол Сайын-оол деп турар танкисттиң чуруу эвес, командири Нурзат деп турар фамилиялыг ол эки турачывыстың чуруун, бир өске кылдыр чуруп каан чуруун алгаш, Сайын-оол деп шаанда та каяа ол документилер-биле холбажы берген, чуруун тыппайн. Сайын-оол деп. Архивте-даа чуруу чок деп. Оон ол уруглар харын-даа документилер аразындан 50-60 хар апарган, улгады берген чуруун тып бээрге, ол чурукту өөм ишти Фейсап-биле аныяксыдыпкан, 25 примерно харлыг кылдыр, 25 кылдыр аныяксыдыптар, оон гимнастёрка, пилотка кескипкеш, 11 дугаар танкистти чечелепкен мындыг. Дыка солун-дур але, дыка үр. Ам бо ажылдарны төлевилелиңер каш чыл болуп турар, каш чылда эгелээн силер? Бо, адырым, шуут ындыг. Дайынның киржикчилерин. Бо чыл 2000 чылдар эгезинде-ле чуруп турган-дыр мен. Ам ынчан кым-даа ону сонуургавас, ындыг актуальность чок, көңгүс чуруурга-даа, кылырга-даа, кымга-даа солун эвес. Бодум ында шыгжап чоруп турган мен ажылдарны. А так шуут бичиимден тура дайынчылап чуруп кээн-дир мен. Шуут эгелээн чуруум ол-дур ол. Бир дугаар чурук-ла ол Бухтуевтиң. Ийе, дайын чуруктар бар, темазы база бар чорду. Ийе, ол Бухтуевтиң ол танк бронепоездти үстүрүпкен, ол садикке чорааш, садикке, школага деп бир класска чорааш. Чаңгыс класчыларым чанып, ам-даа сактыр ол танкыны чугаалап турар. Ол-дур эгелээн, ам амга чедир. Оон бо сөөлгү чылдарда, 20 чылда, как раз бо коронавирус эгелээн үеде, пандемия эгелээн үеде, постуг үелиг база, зарплаталыг база, бажыңга орар база дээн. Ынчан ам дег таптыг кылыпкан болур, шагда кылып үзерни. Силерге эки болган. Ийе, ол идиг болган дег. А мындыг чурукчу кижиге чүү боор? Хостуг үе херек, ону тем более дуу хлеб, эртенги хлебти бодап тура, зарплата шилчип тура ол. Бо силерниң тыва эки турачыларның бо бөлүк чуруктарны Красноярскиге Суриков аттыг уран чурулга музейинге делгеп турган болгай але. Аңаа силер регионнар аразынга делгелге көрүлдениң лауреады деп ат алган силер. Ийе, ийе. Чеже киржикчиниң аразындан мындыг лауреат ат алган ирги силер але? Шаңналдыг черже кирген. Шынын-биле билбес мен, чогум. Хөй-ле хевирлиг, бүдүн Россия киришкен ады, ол 75 чылда турган ышкаш. Тиилелгениң 75 чылында. Хүнү, ийе. А силер моон каш ажыл алгаш чоруптуңар? Мээң безин беш ажыл-дыр. Мен именно мээң. Оон өске база беш Тывадан киржикчилер бар. База шупту ниитизи-биле 20 ажыг чурук боор. Ынаар четкеш, моон тура чоруткаш, дүъш далаш-биле чорудуптарывыска баргаш, база үрелген база ол чамдык чуруктар. Орукка чорааш. Ийе, аэропортунга грузчиктери таанчыда дүжүрүп каапкан. Дег-ле быжыглаан силер бис ынчан, ол каркас-куркастыг ындыг коробкалар болгаш. Оон ат чамдыктары ол рамка чок делгеттинип турган. Чамдыктарын делгевейн барган, мырый. Рамка чокка делгевес бис дээш, ийе. Ам Москвага рамка кылдыртыры мырый деп аар болган. Маа безин шуут эңдерик акша үндүрген силер бис. Ынчангаштың Чурулганың эң ындыг тудуп чоруур чүвези ол. Чүү дээр ол? Акша, материал өртээ, болгаш ол рамка. Ол чүүлдерни сайзыратпас болур. Хоозу де. Хоозу, хоозу чок. Чуруктуң хоозун. Устапка четпес. Ада-чурттуң дайынының киржикчилери дээрге силерниң ол чурууру силерниң ажылдарыңарның аразында эң-не хөйү деп билип турар мен. Ынчандыр ам Шагаан-Арыг хоорайга база Арзылаң мөге болгаштың база-ла Ада-чурттуң улуг дайынының киржикчизи Донгак Бегзи-Хуурактың тураскаалын ыяштан чазап калган силер. Ыяштан кылган ажылдарыңар чеже ирги? Бо ажыл чогум эчизинге четкен, төнген? Чок, төнмээн, ам-даа чедир кылдыр ажыл ам-даа анда бар. Ол ийи дугаар ажыл-дыр. Ийи ажыл май-дыр, ынчы-ла. Бирээзи. Бирээзи Барс, Тыва төп, Тыва культура үндезин. Үндезин культура. Ийе, Тыва төвүнде, Тыва төпте. Ийи дугаар катында турар. Ол бир дугаар ажылым-дыр, бо ийи дугаар ажылым-дыр. Ол кылбаан. Ам бо ийи дугаар ажылыңар чүге доозулбайн турар ирги, кандыг чылдагаан-биле? Ынчан сроктар четпейн барган, ам мен ол ийи дугаар ажыл база кылып турар мен, четтикпейн барган ийин. Ол саазы четпейн. Ындыг ажылдар кылбайн турар, ооп чүү дээр ол. Дуржулга чок. Дуржулга чок, ийе, ам шаам-биле кылган болду ийин. Ам планыңарда кажан, ону төндүр кажан кылыр деп бодап турар силер? Бир база чайлыг үеде ынчаш ону херекселдер база херек, а тускай херекселдер база ынчан эштерим чанынга турган болгаш, ол хөй шынап-ла ыяш-биле ажылдап турар эштеримниң чанындан, ооң ачызында ол оолдардан база дуржулгазын айтырып, канчаптар мен деп тургаш, кады кылып тургаш, база дузалажып бээр, айтып бээр, ынчаштың кылыпкан болдум база. Марткан ол зам чүү дээр, бодал-бадалда шупту бодумнуң ынчан алгаш-ла. Черле ол кым ийик ол, Окаанчык аттыг конкурстуң, Окаанчык дээр улуг өгбевис турган база шевер. Ол кижи шаанда шагдан ол игилдер, азы кижилер, ол тыва хөгжүм херекселдер. Хөгжүм херекселдер болгаштың ынчангы тыва мөгелер, тыва араттар дээш ындыг кижилер кылдыр турган. Мен база черле ол Окаанчыкты өттүнүп кижиден кылып каайн, арта ол үеде чурттап чораан мөге база мээң төрелим боор, өгбем чордум база ол Бегзи-Хууракты черле дыка кылыксаар, чуруур чүве ол мында черле. Ынчаштың кылганым ол-дур, албан-биле. Ам ыяштан кылыр дээрге база бир тускай кандыг ыяш херек боорул? Пөш болза эки чорду, пөш. Эң-не быжыг де. Быжыг эвес, ана ол чымчак материал-дыр, ынчангаштың ында чазаттынгыр, ында эптиг, эптиг болуп. Ам силерниң ажылдарыңарны көрүп турарымга, колдуунда хөй кезии дайын темазы болуп турар эле. Дайын темазы, чүге ол тема силерге чоок болуп турар ирги? Черле ам ол сонуургалдыг ирги. Сонуургалым ол хиредиг. Дайын, бодум-даа дайынчы болуп болуксаар турган мен. Ам ажылдарыңар колдуунда графика-биле чуруттунуп турар силер эле. Шыйыглар, карандаш дээн хевирлиг. Чүге бо арганы шилип алган ирги силер чурулгада? Чүге дизе ол чедингир, өртек-үнези база дыка ындыг аар база эвес, черле материалдар-даа ол хөй ам бар, ынчангаштың. Ол масляный краска дээр болза, масляный краска-даа тургускаар-дыр мен, ийе, ам чүге ол база дыка аар өртектиг материалдар, ынчангаштың пока ол-биле ажылдавайн тур мен. Скульптура база дыка кылыксаар мен. Ана бодум бичии ачыым, пластилин-даа тудуп, нелер. Чайлыг үемде. Ам дыка хөй ажылдарны кылып турар силер, дайын темазынга дыка хөй дайынчыларның чуруктарын дээштиң. Ам ол материалдарны кандыг, кайыын садып ап турар силер? Силерге ам дузалажып турар улустар бар бе? Бар, деткикчилерим бар ам. Ана бөдүүн чондан ол база мээң ындыг мөгейикчилер дузалажыр база шаа-биле, ийе. О, сөөлгү үеде суг болза, дыка дузалашты. О, Салчак Аянчының өөнүң ишти дыка дузалашты. Ынчан шуут миннип кээримге, бо чоп барган оолдарны ана сеткилден чуруп туруп алгаштың, кандыг-даа ынчалдыр боттары актаар болза, актап каар холду. Ана ынчан охрашка де адавыс кедирбейн. Ана ол улустардан айтырбаан, адрестевейн-даа, ана боттары берге байдалда тур силер бе дээш. Ол Салчак Аянчының өөнүң ишти, Онзалай-биле ол чоп барган хөөкүй ОМОНнарның Маады Ахметтиң өөнүң ишти дыка дузалашты. Ол-дур ол ийи кижи, оон арткан мына хан мөгейикчилер база бар. Бичиилеп, чүстеп, 200-теп-даа муңнап база бээр. Ам чуруктарда ол кылган ажылдарның эң-не аар өртектии бодаарымга хоозу боор ирги бе? Холст-тур, ийе, холст, масло. Хоозун. Ол пөс, грунтовкалап каан, белеткеп каан суюнуң дыка аар өртектиг боор. А база кылыксаар, ол-даа кылыр болза, чүү дээр ол, Кылыры возможность дээрге. Аргалары? Аргалары дег деп билем. Мээң боомда шаа-биле чедир ындыг детальдар кылыры дег нарын апаар. Кисточка алгаш, мээң боомда холуп каан аргалар дээн, техника дээр ону. Чаңгыс уголь эвес, ында шупту ында дег хөй. Чиик черлерни кисточка тудуп чуруп кааптар. Улуг черлерни канчалдыр. Хөмүр. Ийе, хөмүр ол. Хөө, хөө. Хөө-биле, ийе, хөө дижир. 2020 чылда Надя Рушеваның тураскаалының дөзевилелин кылган силер, дүрзүлелин ажылдап кылырының талазы-биле мөөрейге силерниң ажылыңар тиилеп алган эле. Тураскаалды шын эвес? Ийе, тураскаалды чын, бо Ондар Байзаның тиилеп алган. Ондар Байза. Ийе, мээң ана просто участник кылдыр. А, киржикчи силер. Ийе, мээң ана чуруп каан эскиз киржип турган тем мастеривистиң шуут не кылып каан, ону шуут дүрзүзүн 3D кылдыр не үндүрүп каан. А мээң чуруп каан. Не шанан просто участник кылдыр киириштирер боорда, ол эскизти көрүп алгаштың, дөмей-ле чурудар бис дээш, ол ханазынга чурудуп ал дейн. Детская школа искусства, ол художественный отделениезинде, ту Центр Азияда ханазында чуруп каан мен ол эскизимни улгаттыр. Ам ол кылган ынчангы ол Байза Ондарның ажылы болу бергенде. Бол, ам кылыр деп. Ам кылыр деп. Ийе, азы кылыр дег, азы кылыр деп турган чүве чоп. А силерниң ажылыңар чуруп каан? Уже чуруп каан мен, ийе. Ханазында бар. Бо чылын база бир улуг төлевилел эгелээн силер. Амгы үениң дайынчыларының чуруктарын эгелээн силер, чуруп эгелээн силер эле. Бо хүнде чеже ажылдарны кылган силер? Бо тема база-ла силерге чоок болуп турар-дыр бе? Канчап бо төлевилелди эгелээр деп бодай берген силер? Бодуңарның күзелиңер бе азы бир кандыг-бир улустуң дилээ ирги бе? Бо мээң кылып турар ажылдарым шупту мээң бодумнуң күзелдерим. Мен ам ынчалдыр дилээр улустар хан чагыглар дээр. Ийе, чагыг. Ана чагыгларны кылып кааштың, ону ол берип тур мен анам. Бо дайынчылар дээрге шупту ол күзелдер-дир, ол төөгү болза база күзелдерим-дир ол. Шаандагы ол кончуг бистиң өгбелеривис, маадыр өгбелеривис дээр база бодум күзелдерим, күзелим-биле кылып турар мен ана. База-ла тырттырган чуруктардан чуруп турар силер эле? Тырттырган чуруктарындан, ийе. Ам бо хүнде чеже ажыл кылдынган? Ону санаваан мен. Санавадыңар бе? 20 ажыг бар черле, 30 хире бар ийик. Ам-даа ол улаштыр ам-даа чуруур деп. Ам-даа чуруур мен. Планыңар, сорулгаңар бар. Сорулгам болза база шуут назыным шыдаар бе? Шуптузун чораан оолдарны чуруксаар-ла мен ана. Бистиң аравыста бар-даа, чок-даа оолдарны. Ана киришкен дээш, ок хире хүндүлээрим, ок хире хүндүлээр мен ол оолдарны, ынаа чорааш четкен оолдарны. Ам өске-даа дайынга киржип турган оолдарны база чуруп турган силер? База Чечняда, Афганистанда чуруп турар мен. Ынчаарга чурук чурууру силерниң амыдыралыңарның утказы, дөзү апарган бе? Апарган-дыр, ийе. Ол мында каштан тура, кайы үеден тура ирги, база-ла бир класс? 19 чылдан тура. 14 чылдан. 19, 19. 19. Аңаа-дыр ана чүгле хобби деп боор. Черлери национальный библиотекага ажылдап тургаш, чай кадында чуруптар, база чогум хостуг кылдыр берип каан турган, ол база даргаларга четтиргениледи-дир бе, ынчангы. Ынчалдыр кирип ам мен. Кылыр ажылын кылгаш, хостуг үеде ажылдаар болзуңарза, ажылдаар силер дээрге, ийе, ол-ла дээш. Кылыр черлерин, задачаларын кылып кааш, салып каан ол. Ону хостуг үеде алгаш чуруттуна эгелээн мен, ону ажылдап-ла турарга, ынчан хол эдигер ийин, анаа-ла алгаш, каш оңгаш-ла кижи шуут ынчалдыр чуруй-ла бербес, ам чазай-ла бербес, шуут черлери хүрежир чүве, хүнүң-не хүрежип чорааш, хүнүң-не белеткенип тургаш, шүүп боор-ла, бир бичии-даа маргылдаа, анаа-ла алгаш-ла шүүп калган кижи чок боор ыңай-даа. Ындыг, ындыг, ийе. Ынчангаштың ол-дур, шуут ол 2000 чылдардан эгелеп, шуут бичии профессионально байыткаш, үжүктелип кааш, 14-15 чылга чедир шуут кисточка деп чүве шуут ховар дээр турган мен. Ана өске ажылдар кылып чоруп тур мен хейде-ле. Ам дег үени чидирип алган-дыр мен. Хомуданчыг-даа ол үелер. Анаа-ла дуу ол өске ажылдар кылып-ла. Грузчиктеп-даа көрдүм кезекке-даа. Ам канчаар, амыдырал. Ынчангаштың оон бо сөөлгү үеде ханы ол Пушкинге ажылдай бергеш, оон өөм иштиге тааржа бергеш, таарымчалыг байдалдар көвүдээрге-ле ол үени анаа халас эрттирбези-биле бодумнуң шагдакы-ла күзелдеримни боттандырып, шынап-ла ол эки деңнелге үндүрүп аар деп берге. Ынчаарга өөңер ишти силерге мындыг идигни берипкен дээр база частырыг эвес. Частырыг эвес, ында өөм ишти, оон эштерим база бар. Оон черле чиниң ана деткикчилери турар болза эки-ле ынчалдыр. Бичии-даа сөс-биле-даа болза деткип турар болза эки-ле эгезинде. Оон чоорту чарыгдалдар көвүдээрге-ле бар ынчалдыр. чарыгдалдарны суглап турар болза, база дыка эки, ам пока амдыызында ындыг. Болдум шаам. Көрүңер даан, ам мындыг шуут чурук чуруп шыдавас кижи мен-дир мен. Дижекке аларга, чурук чуруп шыдавас кижи өөренип ап болур бе? Болур. Шуут оон талантылыг кончуг чурукчу апарып. Чон кончуг чурукчу апаарда баштай дөө узун назы херек. Кижи бичиизинден тура ону сайзыраткаштың, күзели-биле кылыр болза, чогум шыдаар. Тыва чонувуста шупту черле салым-чаяанныг чорду, кандыг-даа айны тыртып эккээш, айтырыптар болза, черле бар, бирээзин кылыр. Ырлаар дуу дээн хевирлиг. Ийе, ырлаар, самнаар, хүрежир, хөөмейлээр, шуптузу бар эдин. Оон чазаныр кижи база бир аңгы, соктаныр, дарганнарывыс база бар. Чылгычыларывыс-даа ол салым-чаяан чол дээрге анаа-ла аътты азыраары ызы дыка берге. Ол чарышка суг тиилеп турар малдарны өстүрер база салым-чаяан-дыр. Ону бо мал ана бо хойну безин кадарары салым-чаяан деп бодаар чордум. Ана ындыг күзелдиг кижи ынаар ынчап боларының каракта бажаары дыка берге. Ам бо мал-маган шупту салым-чаяанывыс-тыр бис, ынчангаштың мен шуут чонумну хүндүлээр чордум иштимде ана. Ам силер бир класстан тура чуруттуна берген мен дидиңер. Бодуңар-ла чайгаар чуруттуна бердиңер бе? Силерниң дөзүңерде, ук дөзүңерде ындыг чуруур кижи турган ирги бе? Ачам-авам-биле ам турган-на дээр, чогум черле ужурашпаан бис ындывыска, ана боттарывыс-ла. Ужураштырып, колдуу бо даайың-дыр, чанынга олур дээш өөретпээн, ана ынчалдыр бо даайым олур, ийе, ынчалдыр чазаар сен, азы ынча чуруур сен деп. Боттарывыс чайгаар-ла алгаш, ана садикке база каяа ручка саазын тудуп өөредип турда, ынчалдыр эгелээн хевирлиг. Бичии миннип бээримге-ле оон ол. Ам черле талантыңар ынчаарга бичииңерден турган чей-ле. Ам бир чурукту кайы хире чуруур-дур силер, чеже? Ол тырттырган чуруктан көрүп чуруурда, чаңгыс чурукка кайы хире үе чарыыр силер? Оон аңгыда. Чаңгыс ындыг чүү дээр, ону хуусаа чок дейн. Аңгы-аңгы черле. Эң үр чураан чурууңар база эң кыска чураан чурууңар, дыка дүрген чурупкан чурууңар. Кайы хире үе иштинде эң үр чураан чурууңар? Эң үр чурук дээр болза, каш, 2000 каш, 2000 чылдар эгезинде эгелеп алгаш, ам-даа дооспаан чуруум бар. Кол дээп чадап турар, ам-даа хевээр чайгы адында-ла бичии ынча шыйбак ба. 2000 чылдың дээрге ам 20 чыл ажа берген чей. Ол кандыг чурук ирги? Ханда база ынчан маадырлар, төөгүлүг маадырларывыс, ол өгбелеривис. Ам ол чурукту хан бо чоокта доозарым-даа азы берге өгбе. Адыр дыка тургустунмаан. Улуг ажылдар кылырда улуг мастерская херек. А мен колдуу амдыызында залда болгаш Дом художникада бичии ажылдап тур мен. Ам Дом художникага чылын, чайын, чон болду, чайын чүгле багайызы ордумазын. Мында-мында шимчээшкиннер дуу кыйгырган, туткан, аар барган. Чайын ам сиген база кирер, ам сигенней бээрин золажыр ийдир мен эштерим ынчаш. Эң узуну ол-дур, ол ам-даа доостунмаан, ам эң кысказы дээр болза, чаңгыс дүн ийик бе, шынарлыг ажыл чаңгыс дүн боор. Шуут кежээ 8 шакта олурупкаштың, эртенгиниң 5-6 шакка чедир. Кымны-даа ындыг чадыктырбас болза, долгап-долгап бижип бажы эгелээр болза, база шуут улустуң харыылаар дээштиң база чардып каар, 10 минут бээр, уже даң адып кээр. Ам ажылды, чурукту кылыр үеңер, чуруур үеңер эң-не ындыг чогумча бүдүмчелиг үе кайы үе болуп турар? Дүнекке болуп турар? Ол-дур, ийе, дүнекки үе. 8 шактан. Кым-даа ашактавас үеде шейле. 4-5 шакка чедир дейик боор. Ам кандыг-бир чурук болдунмайн барган дижик. Болдунмайн баарга, хорадааш, ора-сокка чок тыпкан ындыг чуруктар. Черле хорадааш чордум. Кайында бар, ийе.